Heilbrigðis yfirvöld beina sjónum sérstaklega að öldruðum og fólki með þekkta áhættuþætti fyrir alvarlegri COVID-19 sýkingu. Í dag hafa 5 ný smit greinst og fjöldi smitaðra er því komin upp í 50. Mikill viðbúnaður var á Keflavíkurflugvelli í dag þegar flugvél Icelandair með farþega frá Verona og Ítalíu lenti. Forsætisráðherra segir að meta verði hvaða áhrif samkomubann geti haft á samfélagið. Stjórnvöld á Ítalíu ætla að ráða 20.000 heilbrigðisstarfsmenn til starfa á næstunni vegna útbreiðslu COVID-19 verunar. Hún hefur dregið fleiri en 200 til dauða þar í landi. Lítið hefur þokast í samkomulagsátt í kjaradeilu BSRB og ríkisins. Samninganefndir hafa setið á fundum í allan dag. Lögreglumenn í bæði Tyrklandi og Grikklandi hafa beitt táragasi á fólk sem freistar þess að komast yfir landamæri ríkjanna. Evrópusambandið sakar Erdogan Tyrklands forseta að nota flóttafólk í pólitískum tilgangi. Gott kvöld. Við minnum á að táknmálstúlkun með fréttum er á RÚV 2 og RÚV.is. 5 ný smit af COVID-19 verunni hafa greinst í dag og er fjöldi smitaðra því orðin 50. 3 þeirra eru innlend en öll nýju smitin eru rakin til fólks sem var á hættusvæðum erlendis. Smitaðir eru á aldrinum 1 árs til 8 árs. Almannavarnir beina sjónum í auknu mæli að þeim sem eru í mestri hættu á að veikjast alvarlega smitist þeirra verunni. Ef smit verða útbreytt í samfélaginu er þeim ráðlagt að fara ekki á mannamót þó að þau hafi ekki verið bönnuð. Landlæknir gaf út nýjar leiðbeiningar vegna koronaveirunnar í dag og hvetur fólk til að kynna sér þær vel og upplýsa ástvini þær varúðarráðstafanir sem mælt með þar. Þegar smit fara að verða útbreytt í samfélaginu er mælt með því að fólk með undirliggjandi sjúkdóma og eldra fólk hafi ýmislegt í huga til að varna smiti. Þar á meðal er að fara ekki á mannamót þó að þau hafi ekki verið bönnuð. Hvort sem þau varða starf, fjölskyldu eða félagslíf. Þetta á við til dæmis vinnufundi, fermingar, jarðarfarir, saumaklúpa, kóravingar og tónleika. Sama gildir ferðir í sundlaugar, líkamsræktarstöðvar, leikhús, kvikmyndahús, verslunarmiðstöðvar eða á aðra staði þar sem margir koma saman. Þeir sem eru í mestri hættu að fá alvarleg einkenni að það eru þeir eldri. Einstaklingar með ákveðin undirliggjandi vandamál og þarna höfum við upplýsingar þá einungis frá Kína, en þar voru það sjúklingar með hjarta- og æðasjúkdóma, sykursýki, langvinna lungnateppu, langvinna nýrnabilun og krabbamein. Síðan virðast þeir sem reykja vera í aukinni áhættu. Fjölmörgum samkomum, fundum og íþróttamótum hefur verið frestað frá því að neyðarstigi almannavarna var lýst yfir. Ekki hefur verið lýst yfir samkomubanni, en fjölmönnum samkomum heilbrigðisstarfsfólks og starfsfólks hjúkrunarheimila var frestað samkvæmt ráðleggingum frá almannavörnum. Það hefur verið leitað til okkar með, einmitt dæmið eins og nefnir, með það sem að hópar eru að það sem að stóra ásatíð, það sem að starfsfólkið er að sinna svona verkefnum og við höfum ráðlagt mönnum að taka ákvarðan með hérna, hagsmunni skjólstæðingana í fyrrúmi, bara í samræmi við það sem við höfum verið að segja og ég veit dæmi þess að það hefur hætt við slíka viðbrögð. Heilsugæslan beinir þeim tilmælum til fólks að nota frekar símann ef hægt er að sleppa því að koma á heilsugæslustöð. Af því að þetta er orðið smit sem er innanlands smit, að þá geti fólk verið að smita innanlands. Og þar alvegandi höfum við svona verið að leggja drauga því að vinna meira í símanum með okkar skjólstæðingum og minna á staðnum. En þó leggja mikla áhersla það að fólk hafi samband ef það þarf að halda til þess að þurfa heilbrigðisþjónustu að halda. 2 útlendingar eru í sóttvarnahúsinu á Rauðarárstíg. Annar þeir eru í sóttkví og hinn í einangrun. Þeir tengjast ekki og hafa ekki verið lengi hérlendis. Þeir voru veikir og voru að koma frá svæðum, áhættusvæðum. Þannig að og gáðu sig fram og þannig að þeir voru þannig færðir inn í einangrun á meðan að sýnin voru í vinnslu og þannig að annar var settur í sóttkví þegar að útkoman á sýninu var neikvæð. Við erum að bíða eftir niðurstöðu úr sýninu frá hinum. 4 Íslendingar sem smituðust innanlands og voru greindir í gær tengjast allir með einhverjum hætti fólki sem kom frá skíðasvæðum í Ölpunum. Unnið er að því að rekja ferðir þeirra. Það er líða einhverjir dagar alveg klárlega sem við erum að rekja. En við erum að horfa á þetta, þessi tilmæli sem við erum með að frá því að fólk byrja að sína einkenni
og sólarhring áður, það svona tímarammi sem við erum að horfa, þannig að þetta geta verið 1.5 upp í 2 sólarhringar ef að hérna í einhverjum af þessum tilfellum. Þannig að þetta geta verið mjög margir sem að viðkomandi hefur hitt, menn hafa farið til þessi fjölskylduboð. Leiðbeiningar landlæknis má nálgast á heimasíðu embættisins en einnig á ruv.is. En þá ætlum við að skipta yfir á Ölmu Ómarsdóttur sem á Keflavíkurflugvelli. En þar var mikill viðbúnaður síðdegis þegar vél með 70 farþega kom frá Verona sem skilgreint áhættusvæði. Já, það óhætt að segja að viðbúnaðurinn hér á Keflavíkurflugvelli hafi verið mikill þegar að vélin lenti hérna síðdegis. Farþegar sem komu frá borði báru grímur fyrir vitunum og þess var vandlega gætt að þeir ættu ekkert samneiti við aðra farþega sem eiga hér leið flugstöðina. En hér hjá mér Rögnvaldur Ólafsson hjá Almannavörnum sem veit miklu meira í hverju þessar aðgerðir fólust. Rögnvaldur, hvernig gekk þetta fyrir sig? Þetta gekk bara mjög vel. Þetta var búið skipulegið þetta mjög vel af öllum sem eru með starfsemi hérna á flugvellinum. Farþegarnir tóku rosalega góðan þátt í þessu með okkur og þetta gekk bara eins vel og hægt var. En hverjar voru þessar, í hverju fólust þessar aðgerðir? Aðalega bara að þessi farþegar blönduðust ekki aðra farþega rétt á meðan þeir voru að koma og síðan voru með grímur bæði í flugvélinni og hér og sama með áhöfninni í fluginu líka þegar sem voru með ákveðin búnað líka til þess að tryggja að starfsfólki á Íslandi myndi ekki þurfa að fara í sóttkví líka. Þegar að fólki var búið að sækja töskuna sínar þá var væntanlega farið í það að hreinsa salinn eða hvað? Já, klósettan var lokað, þau verið þrifin og eftir og síðan var hérna herbergi sem að, hérna, var tekið til hliðar fyrir þá sem að, hérna, við vildum vera prófaðir og það verið þrifið líka sérstaklega. En annars voru, þau þurfti ekki gera aðra ástæðan, þetta náttúrulega bara fólk sem var að koma fríi og skulle bara uppi með tíma og staðsetningu. Og voru einhverjir sem að kvörtu undan einhverjum flensuenginum og voru teknir í prufu? Nei, það voru allir bara góða heilsu, það voru einhverjir sem vildu samt vera prófaðir og gerðu það. Þannig að hérna, en annars bara fékk fólk leiðbeiningar, hvernig það á að haga sér varandi næstu 2 vikur, því að það er allir að fara í sóttkví og það er allir bara mjög jákvæðir í það verkefni og bara vita þetta sem það þarf að gera og tilbúntilega að taka þátt í með okkur. Takk fyrir þetta, Rögnvaldur. En hér rétt fyrir fréttir að þá náðum við tali í síma við einn af farþegum flugvélarinnar frá Verona. Þetta var fór nokkuð þokkalega fram. Við fengum að þetta grímur og samloku og vatn og eitthvað súkkulega kex þegar við komum um borð og stelpurnar voru í einhverjum svona göllum og með grímur og gleru. Það er að segja flugfreyjurnar? Já, og svo var það ekkert að skipta sér á okkur og bara við sátum hann bara og vorum bara í róleitunum. Geturðu svona lýst andrúmsloftinu um borð? Bara mjög afslappað og bara gleðilegt, sko. Það var engin einhver taugaklunni gangi, sko. Alls ekki. En gott að vera komin heim? Já, og sjálfsögðu fínt að vera komin heim. Bara svona, við setjum með hundin og köttin og konuna. Að vera búin að vera ekki búin að sjá hann í 2 mánuði og þurfa að vera í 2 metra hæðar. Já, þú ert á leið í sóttkví? Já. Þó ég sé alveg enginn að laus, þá bara er ég á leiðinni sóttkví, no matter what. Ég spurði nú hvort að ég gæti fengið, sko, svona, þú veist, svona greiningu eða svo leiðist, þú veist, svona sýni og tjekka á mér, en þú veist, bara það er ekki takt, eða þú ert ekki minni enginni. Forsætisráðherra segist hafa skilning á því að landsmenn séu áhyggjufullir, en mikilvægt síðan nálgast stöðuna eins og hvert annað verkefni. Meta þurfi árangurinn af samkomubanni áður en það verði sett á. Já, við svo sem áttum vona því að þetta myndi gerast og það sem þetta þýðir í raun og veru þegar neyðast í almannavarnir lýst yfir, það þýðir að það færist aukin þungi í aðgerðir stjórnvalda til þess að hemja útbreiðslu veirunar. Við erum sérstaklega að horfa til þess hvernig við getum varið viðkvæma hópa, eldra fólk og þá sem erum undirliggjandi sjúkdóma. Því segir Katrín að ákveðið hafa verið að loka bæði Landspítalanum og hjúkrunarheimilum, en finnst henni koma til greina að setja á samkomubann. Samkomubann, það er skilgreint í raun og veru í lögum og það er sóttvarnalæknir sem gerir tillögu slíkt bann og áður en slík ákvörðun er tekin þá þarf þetta að meta í fyrsta lagi árangurinn af því að setja slíkt bann og hins vegar hvaða önnur áhrif það getur haft. Þannig að það er hagsmunamat sem mun fara fram og fer fram eins og hefur komið fram hjá þeim aðilum sem standa í framlínunni, þau eru að sjálfsögðu með þennan möguleika til skoðunar. Komið til samkomubanns, þá mun heilbrigðisráðherra að ræða það innan ríkisstjórnar áður en slíkt gerist. Þú hljómar svona ekkert allt og samfarðum að það sé rétt leið að fara? Já, við höfum ekki metið það tímabært ennþá. Hvað með svona andlega þáttinn hjá fólki? Hefur skilning á því að fólk sé kvíðið?
auðvitað fólk áhyggjufullt en ég nú búin að vera mikið á meðal fólks undanfarna daga og auðvitað erum við öll að tala þetta. Fólk með spritbrúsan á lofti, margir með hanska á höndum sá ég í Kringlunni í dag þannig að fólk að gæta sig. Mér finnst það mikilvægt og ég held að við Íslendingar auðvitað nálgumst þetta eins og hvert annað verkefni og eins og við gerum þegar við erum best. Við stöndum saman þegar á bjátar. Útbreiðsla COVID-19 verunar hefur margvísleg áhrif heim allan. Stjórnvöld á Ítalíu ætlaði að ráða 20.000 heilbrigðisstarfsmenn til starfa á næstunni og fjöldi smitaðra í Íran nálgast nú 6.000. Orðið skemmtiferðaskipi líklega aðeins verða að tapa gildi sínu þessa dagana þegar það gerist reglulega að farþegar þurfa að dúsa í skipum í sóttkví vikum saman. Nýjasta dæmið áhöfn og farþegar á Grand Princess sem á 4.000 farþegar sitja fastir í úti fyrir ströndum Kaliforníu eftir að 21 smit var staðfest í farþegum og áhöfnum borð. Þess utan hafa 340 smit verið staðfest í Bandaríkjunum. 79 þeirra í Washington þar sem háskólum hefur verið lokað tímabundið. Stjórnvöld í Bandaríkjunum hafa verið gagnrýnd fyrir að bregðast hægt og illa við útbreiðslu veirunar og Bandaríkjaforseti sakaður að tala jafnvel niður alvarleika málsins. Hann hefur eins og að gagnrýnt fjölmiðla fyrir að fara offari í umfjöllunum veiruna og blæsa á gagnrýni skort á gögnum til sýnatöku. Anybody right now and yesterday, anybody that needs a test gets a test. They're there. They have the test. And the tests are beautiful. Anybody that needs a test gets a test. Birta, þetta voru Bandaríkin, en hvernig staðan á heimsvísu? Það auðvitað misjafnt eftir svæðum. Það var til dæmis ennþá greinst tiltölulega fá smit í Afríku. Greindum smitum hefur til dæmis hefur aftur á móti fjölgað mjög mikið til dæmis í Þýskalandi síðustu daga og einnig á Spáni þar sem að hluti smitana eða alltaf 60 talsins eru rakin til einnar jarðarfarar sem mörg komu saman fyrir tveimur vikum. En miðað við opinberu upplýsingar þá eru staðfest tilfelli í heiminum nú rúmlega 105.000. Langflest eru auðvitað smituð í Kína, það eru fleiri en 80.000, en þar á eftir eru fleiri en 7.000 smituð í Suður-Kóreu og hátt í 6.000 smituð í Íran. Og það eru auðvitað fátt annað ef nokkuð fjallað í erlendum miðlum og það er ekki oft og kannski sem betur fer sem að hlutir sig þessi hafa einhvern veginn áhrif á heiminn allan með einum öðrum hætti. En hvað með þessi lönd í Evrópu sem eru skilgreind sem hættusvæði? Hver er staðan þar? Sko í Austurríki þá hefur verið tekið fyrir allar flugferðir frá þessum skilgreindu hættusvæðum á Ítalíu og þar að segja á Ítalíu þá hefur ástandið auðvitað verið verst í öllum Evrópuríkjunum. Sé tekið tillit til fjölda smitara. Sú talaði hækkaði enn í dag og nú telja smit þar rúmlega 6.000. Stjórnvöld á Ítalíu greindu frá því í dag að 36 hefðu látist vegna veirunar síðastliðin sólarhring þar í landi. Veiran hefur nú dregið 233 til dauða í landinu. Samkvæmt upplýsingu frá þarlendum yfirvöldum meðalaldur hinna látnu 81 ár og mikill meirihluti þeirra glímdi við aðra undirliggjandi sjúkdóma. Ríkisstjórn Ítalíu tók í dag ákvörðun að ráða til starfa 20.000 nýja heilbrigðisstarfsmenn, lækna og hjúkrunarfólk til að hjálpa til við umönnun þeirra sem greinast með veiruna. Heilbrigðisráðherra landsins segir þó að aðgerðir sem þessar leysi ekki vandann einan og sér. Allir þurfi að hjálpa stað. Chiediamo ai cittadini di seguire le raccomandazioni che sono state date, evitare tutte le occasioni in cui il virus si può diffondere, i luoghi affollati, le strette di mano, tenere la regola di un metro nella distanza tra le persone. En það víðar en á Ítalíu sem að stjórnvöld grípa til ráðstafana. Já, eins og ég sagði áðan, þá einhvern veginn erum við öll í þessu saman, allur heimurinn, það eiginlega sama hvert litið. Stjórnvöld allstaðar í viðbragðsstöðu, en biðla líka til almennings bæði að fara að fyrirmælum og einnig líka að halda rósinni. En þetta kallar auðvitað á margs konar viðbrögð bara út allan heim. Frans Páfi hann ætlar til þeim að halda alla sínar messur núna á næstunni bara gegnum netið og hvetur fólk til að koma ekki saman við Péturskirkjuna í Róm eins og venja er. Það verður enginn í salnum í kvöld þegar Danir velja sitt framlag til Eurovision vegna samkomubanns sem þar í gildi. Liðsmenn í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta þeir ætla að heilsast núna með því að smella saman skónum en ekki höndunum eins og venjulegt er þannig að eiginlega sama hvert litið. Það alltaf, þetta hefur áhrif allstaðar, mikil og misalvarlega auðvitað. Og svo hefur þetta kallað á svona alls konar kannski óhefðbundin viðbrögð almennings og ætli nýlegt dæmi frá Ástralíu sé ekki besta dæmi það. Hátt í 70 smit hafa nú greinst í Ástralíu og þar líkt og víða annað staðar finnir fólki á sér þörf til að birgja sig upp af ýmsum nauðsynjavörum vegna óvissu ástandsins. Sum ganga hraustlega til verks og víða eru hillur margra verslana nánast tómar. Lögreglan í Sydney var kölluð til í stórmarkaðum helgina þar sem kom til slagsmála milli þriggja kvenna síðasta pakkan af klósettpappír í versluninni. At this point in time we just ask that people don't panic like this when they go out shopping. There's no need for it. It's not the Thunderdome. It's not Mad Max. We don't need to do that.
Lítið hefur þokast í samkomulags átt í dag í kjaradeilu BSRB og ríkisins. Samninganefndir hafa setið á fundum síðan í morgun. Jóhann Hlíðar Harðarson er í húsakinnum ríkissáttasemjara. Já, það er setið og þjarkað og svona reynt að ná samningum en lítill árangur enn. Þó gerðist það klukkan 6 að samninganefnd Eflingar og Ríkisins skrifuðu undir kjarasamning. Það er samningu sem er alveg í anda lífskjarasamningsins og í rauninni svona bara eins og samningunin sem að starfsgreinasambandið skrifaði undir við ríkið í gær. En hér mæðir núna mest á samninganefnd BSRB og aðildarfélögum þess. Það blasir jú við verkfall eftir rúma sólarhring, 16 til 18.000 manna. Og þar hefur það gerst, Árni Stefán, að þið hjá Samhengi og BSRB hafi talað það að það sé ríkið sem sé svona þyngsta hindruðið. Já, við höfum nefnt það að ríkið sé okkur erfiðast í þessu samninga viðlitni núna. Ég segi alveg sem er að Reykjavík borg og sambandíska sveitafjöla hafa verið öllu betri. Hvað var það launaliðin allavega? Mundur þóra ganga svo nátt að segja að ef að ríkið væri í takt við borgina og sveitafjöluna þá værum menn að fara að skrifa undir hér í kvöldið á morgun? Já, ég get næstu því haldið því fram að ef þeir væru nú á svipuðu slóðum og Reykjavík og borg og sambandið að þá væri við mun minna eftir. Ég nú ekki alveg að segja það að allt gengi upp 1, 2 og 3 þó að það væri með þeim hætti, en það væri hlutin að væri mun auðveldari og það er þó fyrst og fremst launaliðurinn sem hefur verið mun betri umræða við Reykjavíkurborg og sambandi hvað það varðar. Það eru þúsundir manna að fara í verkfall eftir rúmlega sólarhringar ekki semst og þar á meðal eru milli 7 og 8 þúsund starfsmenn bæja víðsvegar landi. Þetta hefur áhrif allt land. Já, já, þegar hérna BSRB fer í verkfall, þá eru náttúrulega félögin út allt land og svo hér á höfuðborgarsvæðinu, það er náttúrulega ekki bara Reykjavík, það er Kópavogur, Hafnarfjörður, það er Suðurnesin og svo að ef við förum allt land, þá eru bæjarstarfsmannafélög þar líka. Svo þetta er mjög víttækt. Þið sittið áfram í kvöld og svo á morgun alveg hreint frá móti til kvölds? Já, það er áætluninn að við sitjum hérna eitthvað í kvöld og svo tökum við morgundaginn og ég sjálfumst ég er nógu tími til að ná þessu saman en það þarf að þá að koma aðeins meiri vilji sérstaklega frá ríkinu að mínum mati. Segjum það, Árni Stefán, þakkaði fyrir það og þær fréttir, við fengum þær fréttir hér í upphafi fréttatíma að samninganefnd Eflingar og samninganefnd Reykjavíkurborgar hittast á fundi hér klukkan 2 á morgun en þessar nefndir hafa ekkert fundað í dag. Takk fyrir það, Jóhann Hlíðar Harðarson í húsakinnum ríkissáttasemjara. En við höfum ekki alveg sagt skilið við fréttir af COVID-19 því Kári Stefánsson, forstjóri íslenskrar erfðagreiningar, lýsti því yfir á Facebook nú rétt í þessu að fyrirtæki væri hætt við að skima fyrir COVID-19 verunni. Ástæðan sé svo að vísinda siðanefnd og persónuvernd líti svo á að þessi tilraun sé vísinda rannsókn sem sé leyfis skild. Löggæslumenn bæði í Grikklandi og Tyrklandi hafa beitt táragasi á fólk sem freistar þess að komast yfir landamæri ríkjana. Forseti Tyrklands hefur gefið út að landamærin verði opnuð vegna vanefnda Evrópusambandsins en sambandið sakar forsetanum að nota flóttafólk sem peð í pólitískri skák. Það hefur síst dregið úr spennu við landamæri Grikklands og Tyrklands síðustu daga. Fyrir 4 árum gerðu Tyrkir og Evrópusambandi með sér samningum að Tyrkir takmarki þann fjölda flóttafólks sem fer yfir landamæri Tyrklands yfir til Evrópu. Recep Tayyip Erdogan forseti Tyrklands hefur sakað Evrópusambandið vanefndir á sínum hluta samningsins og boðaði í síðustu viku að landamæri Tyrklands yrðu opnuð upp á gátt. Nú segjast stjórnvöld í Tyrklandi hins vegar reyna að hefta för flóttamanna sem vilja fara sjóleiðis yfir til Grikklands. Evrópusambandið segir Erdogan vera að nota flóttafólk sem peð í pólitískri skák. Gæsla á 160 km löngum landamærum Grikklands og Tyrklands hefur verið aukin til muna. Löggæslu fólk beggja vegna landamæranna hefur beitt táragasi síðustu daga. Aftur prefin að gynna sig að gæta um dopa til lægistun, það prefin að líksi aftur þú kathastóðs, gæti ekki για μας εδώ στους ντόπιους είναι δύσκολο και για τους Τούρκους τους ντόπιους από την άλλη μεριά είναι δύσκολο αλλά και για τα παιδιά όλα αυτά που κάθονται τώρα μέσα στο κρύο και μέσα και στη βροχή που είχε και να παίζουν κλεφτοπολεμικό.
Framkvæmdastjóri Landverndar segir að samtökin íhugi að fara fyrir dómstóla til að knýja íslenska ríkið til að standa við skuldbindingar sínar í Parísar samkomulaginu. Áfrýjunardómstóll í Bretlandi dæmdi á dögunum að fyrirhugð stækkun Heathrow-flugvallar væri ólögleg þar sem að breyti í bága við skuldbindingar Bretlands í Parísar samkomulaginu. Dómurinn var sá fyrsti sem byggður á skuldbindingum ríkis í samkomulaginu og þykir því fordæmisgefandi. The Paris Agreement ought to have been taken into account by the Secretary of State in the preparation of the ANPS and an explanation given as to how it was taken into account. But it was not. Íslensk stjórnvöld fullgiltu Parísarsamkomulagið árið 2016. Þar meðal annars kveðið á að Ísland þurfi að draga úr losun kolefnis alls milljón tonn fyrir árið 2030. Framkvæmdastjóri Landverndar segir ljóst að íslensk stjórnvöld geri ekki nóg og samtökin horfi nú til dómsins í Bretlandi. Við erum að skoða hvað við gætum gert gagnvart því að knýja íslenska ríki til þess að grípa til raunverulegra aðgerða. Það eru fleiri lönd þar sem að hægt hefur verið að fara í gegnum dómstólana eins og Holland til þess að bara skikka ríki til að standa sig almennilega. Þannig að það þarf að skoða hvort það sé hægt að gera það sama hérna á Íslandi. Auður segir að skýra þurfi íslenskan lagarama þannig að það sé skýrt að umhverfisverndarsamtök eigi aðgang að málum þó þau hafa ekki lögvarða hagsmuni. Hún segir að ýmsar fyrirhugaðar framkvæmdir á Íslandi brjóti í bága við skuldbindingar Íslands í Parísarsamkomulaginu. Það til dæmis fyrirhugað stækkun Keflavíkurflugvallar sem algjörlega sambærileg við þetta Heathrow-mál. Svo nýútkomin samgönguáætlun. Hún ekki í samræmi við að okkur finnst aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum. Þannig að meiri sé innan áætlana sem að ríkisstjórnin stendur fyrir lítið samræmi þegar kemur að loftslagsmálum. Og þá að veðri. Það ákveðin norðlæg átt framundan með éljagangi landið norðanvert en úrkomu laust sunnan til. Dregur úr vindi þegar líður á morgundaginn. Þykknar upp og fer að snjóa síðist annað kvöld. Kólnandi veður en Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Haukur Harðarson sem sér þær í kvöld. Bikarmeistarar voru krýndir þegar leikið var til úrslita í Coca-Cola bikar karla og kvenna í handbolta í Laugardalshöllinni í dag. Yfirlögregluþjónn og ríkislögreglustjóra sem jafnframt öryggisstjóri KSÍ segir að landsliðsmenn í fótbolta sem leika á Ítalíu þurfa að fara í 14 daga sóttkví við komunum til landsins. Það gildir sama þá eins og alla aðra Íslendinga. Og FH-ingar voru sigursælir þegar bikarkeppni Frjálsíþróttasambands Íslands fór fram í Laugardalshöll í dag. Og þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Heilbrigðis yfirvöld beina sjónum sérstaklega að öldruðum og fólki með þekkta áhættu þætti fyrir alvarlegri COVID-19 sýkingu. Í dag hafa 5 ný smit greinst og fjöldi smitaðra því komin upp í 50. Mikill viðbúnaður var á Keflavíkurflugvelli í dag þegar flugvél Icelandair með farþega frá Verona og Ítalíu lenti. Forsætisráðherra segir að meta verði hvaða áhrif samkomubann geti haft á samfélagið. Stjórnvöld á Ítalíu ætla að ráða 20.000 heilbrigðisstarfsmenn til starfa á næstunni vegna útbreiðslu COVID-19. Veiran hefur dregið fleiri en 200 til dauða þar í landi. Lítið hefur þokast í samkomulags átt í kjaradeilu BSRB og ríkisins. Samninganefndir hafa setið á fundum í allan dag. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir eru alltaf á ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.